Nokha salo Korbuk bwkhasteni Chelagang kokchap nogo YTF TWF ni salsa jorani kaisa kokchaplaimung panda songchajakha. O pandao phainai salo bahai khe Tipra Mothani tang bwtang wngnai aborokno twiwi kok salaijakha hwnwi koktwma sai manjakha. O panda narwai wngwi phai manjakha EM Dolly Reang, Tipra Mothani spokesperson Anthony Debbarmano karwibo Mothani juda juda adosong. Korbukni simi Sanjay Murasingni koktwma, Chumui TV. Chwng bung keha bai chwng biyaiye chini isuk no ura, chini bate chuya satung nai ma jaga chwng joto halai pai nangnai. Abo ya singkhe tini sama bejak, rang sung phai phle nu ura ni pai chikle nang singkhe prothom ni muya da mangnai si. Ebo panda o chwng samsung le bono tei bo youth ni bo ekjon center ni member sai thangma. Chwng kuai phama ya bo BJP surrender ri thango, tamya ki Mungia kami bo. Tre keha khe bale ma rega ma tangya ni sare abo le chini imang de. Chwng rega ma tangya ni, kuai phama maya ni, obo khiphai no maya ni, abo le mung pa se nai. Tai bo sama kok ma thik nangma kok ma. Nung mai nai hingke chini abo je Maharaj samo, chini imang, chini lengla thai tor, chini rangjak ni no, joto ni dopha. Satung ya watwi no chwng lengla thai kaham sokma khe, abo Greater Tipraland ni mama, chini steel, chini rang no pho kijaba, abo chwng manya mama.